2009. aastal diagnoositi Tartumaa mehel Tiit Võsal eesnäärme pahaloomuline kasvaja. Tiidu lähenemine saatusliku haiguse ravile oli klassikalises mõttes ootamatu. Kaks variante, kas on siis keemiaravi või siis kiiritusravi. Tulge kahe nädalataks tagasi, siis ütlete oma soovi, millist varianti te pooldate. Ma leidsin kolmanda variandi ka, siis leidsin Tallinnast inimese, kes kutsus enda juurde seal ja siis soovitaski mul seda uriiniteraapiat. Sinna juurde käib ka paastumine plus ka range dieete. Ei, igat asja süüa ei tohi, mina nimetan seda niimoodi, et mina söön alt neid asju, mis haigust ei toida. Tundus see mõte teile koheselt vastuvõetav? Hakata siis uriini jooma? No miks mitte? See on mingi probleem, kui ma esimest korda, seda juua ainult esimene korda on imelik. Järgmised korrad jood nii kui tavalist mahla. Et ei ole mingit probleemid. Aga kuidas siis teie siis pahaloomuline kasvaja, kuidas see lugu läks ja lõppes? No ma kolm aastat niimoodi iga pool aastaga tagant käisin ju verd andmas seal ja need tulemused kogu aeg paranesid ühesõnaga. Arstid küsisid ka, kuidas? No alguses ei küsitud ühesõnaga, vaatsid ja imestasid seal ja no ma tean, et nad teavad, et see kasi toimib. Palju ravijaid on sellisel moel tead. Vanemad arstid ei küsinud, aga lõpuks siis ütleme kolmas kord, kui läksin, siis sattusin uroloogi juurde, kes ütles, et näed, et teie tulemused paranevad, et kõik on okei tead niimoodi. Võsa otsustas lasta kirurgil sekkuda ning mehelt opereeriti pahaloomuline kasvaja välja. Arst küsis peale oppi, et kui oli haigest välja kirjutamine, et noh, et näed, et sa peaksid nagu seitsme nädala pärast kiirituse minema, et see on niimoodi meie riigi poolt ette nähtud. Ja siis ma ütlesin, et mina võtan oma vastutuse, et kui teid küsitakse, ütleb patsient nagu oma vastutuse peale ei lähe sinna kiiritama, et ta ei jätka uriiniteraapiat või mis iganes. Et ravib ise ennast, et siia maani olen nüüd siis niimoodi ravinud ennast. Keskkoolist teame, kuidas me õpetati kõik see need jääkained ja need, mis me selle tualetis seal eristame, et see nagu ei kõlba kuskil, aga tegelikult end 9 aasta praegu jookseb 10 aasta, ma olen teinud kindlaks, et oma organismi peal, et inimesel on täitsa nii kui keemia labor organismi ise. Mina nimetaks seda isegi väikses apteekiks. Kõik ained, mis seal uriinis on, on inimene niimoodi sündinud, et koos selle apteekiga võib ennast pidevalt ravida ühesõnaga, kui pidevalt tarbida. Kuidas see teraapias pihta hakkas? No kõigepealt ma tegin paastu ühesõnaga. Kaks nädalat tegin paastu ja kui range paastu? See tähendas seda, et jõin ainult uriini, nii kui ärkasin õhtu kella, ütleme kella 6-7. Siis on nagu kõige kvaliteetsem uriin ühesõnaga ja pluss siis kraani vette. Ja seda ma pidin tegema siis kolm nädalat. Selle ajaga muidugi ma võtsin seal ütleme oma 4-15 kilo alla ühesõnaga. Uriiniteraapia ühesõnaga ravib kõik asju, mis haigused inimesel on, välja arvatud siis, mis luustikega seose on. Tavaliselt öeldakse, et ei ole sellist universaalset ravimit. No aga on, aga lihtsalt see näiteks, kui võtan antibiootikumiga näiteks, mul need mädapaised on oma tööga seoseski tekinud, siis tavaliselt kui võtad antibiootikumis, seda võibolla ühe päevaga mõjub. Aga uriini toime on niimoodi käsi või jalg või kusagilt, kus see paise on, ta läheb punaseks, aga see kaob ära, ütleme, kolme päeva pärast alles. Ta on nagu nõrgem toime kui selle meie apteekides, mis müüakse siin. Kui sa kusagil mingi väike haigus on või viirus, siis aegalt siin tütar siin on viirustega maadend. Aga mulle nagu ei ole küllik hakanud. Vanast ikka mõne viirus said seal, kas või väike nohu või kõha või palavik või...
Tiit Võsa toetub enda ravimisel ka kirjandusele. Isegi eesti keeles on ilmunud uriinijoomise käsiraamatud. Kas nüüd võib öelda, et see, mida te otsite, on siis uriinijoojate piibel või? Noh, ma ei tea, kas piibel või mitte uriiniteraapia. Uriiniteraapia, see võib päästa sinu elu igapäevane lugemine või mis siin kirjas on? No ei, igapäevane lugemine jah. Kuidugi mul see ammu loetud juba, et praegu tegelen praktikaga. No, siin isegi on kirjas, et ka beebidele uriiniteraapiat. No, võimalik. Hõõrumiseks ja homöopaatiliseks tinktuuriks eristatakse beebi mähkme uriini. Olete proovinud? Mina isiklikult ei ole. Jah. Ja siis välispidine tarvitamine ka, mitte ainult seespidine siis? No jah, räägitakse niimoodi. Aga ise? Ei ole proovinud. Pole vajadust olnud, jah? Ei ole, jah. Näed, siin on see teine, see kuldne nektar, siin on see John Armstrongi oma, no siin on koopi ainult. Kas on nii kuum kaup, et ei ole õnnestunud originaali saada? Müüdi läbi kohe. Originaalid on raamatukogus. Ega ta mingi väga paks raamat ei ole. 40 lehekülge. Aga kõik on puhas kuld. No, siia ma nii jumala eest on. Ja kui me siia sõitsime, siis ma arvasin, et kuna me ju ei tunne teine teist, ma arvasin, et sõidame ühele sellisele vanapoisile külla, kellel kodu aiseb pissi järgi, aga tegelikult te olete käite tööl, teil on perekond, uhke ridalamu boks, selles mõttes, et te täitsa okei mees, kui niimoodi peale vaadata. Et miski pärast selline uriiniteraapia, see ikkagi nagu peas tekitab see eelarvamuse, et veidrikud tegelevad sellega. No miks mitte? Ma olen kuulnud, et siin paljud tegelevad sellega. Et kuna see tuleb organismis seest, siis see tasuta kõigil olemas. Võta aga jooja. Võta ja jooja. Kuidas uriiniteraapia käib? Uriiniteraapia niimoodi moodi, et omiku jood siin kord päevast tuleb ta juua. Omiku lähed esimest kord tõused, siis kui on vaja toaletti minna, siis joon ära omal selle 150-200 grammi umbes. Seal lased siis kohe mingisse pudelisse või purki? No purki ja sealt kõige lihtsam niimoodi. No. Aga kohe soojalt niimoodi või? Soojalt kohe, sest seal juba sekundite mäng on, kui keemiline protsess hakkab peale, et siis ta hakkab muutuma ja siis talle kvaliteet kaotab. Ta tuleb ju vaakumist ühesõnaga siit organismist, siin ju õhk ligi ei pääse ühesõnaga. Ja kui seal juba 10 sekundit, siis ta ei ole enam see, siis ta hakkab juba aisema ja mis iganest, et see aisebki, algus tuleb ja ta ei aise ju seal. Sest ma olen ju teedi peal kogu aeg, et tervislikult toitan ja puuviljad, juurviljad. Seal liha, veise liha ei söö, seal praetud asju ei söö ja kohvi ei joo ja alkohol ei too. Suisetanud ei ole kunagi. Kui püss ripub seinal, siis viimases vaatuses peab see ka pauku tegema. Ehk puust ja punaseks, kuidas käib uriiniteraapia. Nende aastate jooksul olema radarist teinud igasugused asju. Olnud 7 ööpäeva pimedas maal, tarbinud konna mürki, LSD-d, teinud intervjuud Priit Toobaliga. Aga nüüd ma pean küll vaatajates vabandama, et oma pissi ma küll ei taha maitsta või veel vähem juua seda 200 milliliitrit. Palun vabandust. Aga et aru saada, mida moodne meditsiin tegelikult arvab uriini joomisest, siis selleks läheme Gennadi Timbergi juurde, kes on aasta 10 olnud Eesti tippuroloog. Mida tänapäeva teadus ja meditsiin ütleb selle uriini joomise kohta? Ei ole ikka, see ei ole õige lähenemistaktika. Vähemalt mina kui 47 aastat sisuliselt meditsiinis olnud ja üle 30 aasta õpetanud uroloogiat Tartu ülikoolis ja nüüd teetan edasi siin Tallinnas,
siis minu arvates inimesed tulge ikka mõistusele, et sellist asja ei saa ikka kasutada. No see on üks vastuargument on see, et teiesugused arstid ei tahagi rääkida uriini kasulikusest, kuigi te teate seda, sellepärast, et siis te ei saa müüa ravimeid. Küsimus on selles, et jah, me teame, et juba vanasti, noh, isegi laulusõnad ütlevad, sõitsid rüütlid ristisõtta ja haava peale pandi süüta poiste piss selle, just selle antibakteriaalse toime tõttu. Tegelikult sellist kliinilist, klassikalist tõestust ju sellel ei ole. Kõik asjad peavad ju kliiniliselt olema tõestatud, kui pikad mitmedkordsed ahelad need on, kuidas neid võrreldakse ja jälgitakse ja siis tõestatakse ja siis läheb alles see, ütleme, see ravim kasutusse. Aga no kuidas on võimalik seda üldse tõestada nüüd, et me hakkame vähihaigele, kes on vähihaige, me teame, et ta on vähihaige, hakkame temale uriini andma, midagi muud me teda ravi ei tee ja siis kellega me teda siis võrdleme nüüd.